Baik, hari ini kita akan sambung kepada maximum and minimum value of trigonometric expression. Ini adalah last subtopic untuk chapter 7. So, kita pergi kepada kita punya content. Baik, yang pertama kalau kamu tengok di sini, ini adalah graph y equals to sin x di sini. So, kalau kamu tengok, maximum value dia adalah berada di sini. Okay, so nilai dia adalah sama dengan 1. Dan minimum value untuk sin x adalah sama dengan negatif 1. Sama juga dengan graf gx equals to cos x ataupun graf cosine. Maksimum dia adalah 1 pada x equals to 0. Dan juga minimum dia adalah negatif 1. Meaning that untuk graf sin x dan untuk graf gx, maximum value dia always 1. Minimum value dia always negatif 1. Kemudian kalau kita tengok di sini, the range of both the sine function and the cosine function consists of all real numbers between negative 1 and 1, inclusive. Maksudnya negatif 1 tu termasuk dan 1 pun termasuk. Hence, the maximum value is 1 and minimum value is negative 1. Ini saya dah bagi tahu untuk dua-dua function ni, sin x dan gx. So, kalau soalan minta minimum value of sin 3 pi over 2, dia adalah negatif 1. Untuk cos pi, negatif 1. Okay. Maximum value untuk sin 90 adalah 1. Cos 0, 1. Cos 2 pi, 1. Okay, so minimum dan maximum value. So, sekarang ni kita pergi kepada example 13. Baik, untuk soalan nombor 1, dia cakap find the maximum and minimum value of the trigonometric expressions below. So, untuk soalan 1A, 2 cos theta. So, yang pertama kita buat dulu. Okay, f theta ni adalah sama dengan 2 cos theta. Kemudian kita akan cakap minimum value of cos theta is equals to negative 1. So, f theta is equals to 2 times negative 1, which is equals to negative 2. Okay, so biarkan macam tu dahulu. Kemudian kita akan cakap lagi maximum value of cos theta is equals to 1. So, f theta is equals to 2 times 1, which is equals to 2. So, sekarang ni kita tengok dia punya value di sini. Yang mana besar, yang mana kecil. Yang ini besar. Okay, yang ini kecil. So, kita akan buat conclusion. So, maximum value of f theta is equals to 2. Minimum value of f theta is equals to negative 2. Barulah kita buat kita punya conclusion. Okay, kita pergi kepada soalan B. Okay, soalan B adalah negatif 5 sin theta. So, yang pertama kita buat dulu dalam bentuk function. So, f theta is equals to negative 5 sin theta. Kemudian kita akan bagi statement minimum value of sin theta adalah sama dengan negatif 1. So, f theta is equals to negative 5 times negative 1, which is equals to 5. Kemudian maximum value of sin theta is equals to 1. So, f theta is equals to negative 5 times 1. So, equals to negative 5. Kemudian kita tengok dua nombor ni. Yang mana kecil, yang mana besar. Yang ini besar, yang ini kecil, betul? So, kita akan cakap yang ini maximum, yang ini minimum. Kemudian kita akan bagilah kita punya conclusion. So, maximum value of f theta adalah sama dengan 5. Minimum value of f theta adalah sama dengan negatif 5. Macam tu je, dia simple saja. So, untuk soalan C. Baik, soalan C, 4 cos 2 theta plus 3. So, kita akan buat dulu kita punya expression. F theta adalah sama dengan 4 cos 2 theta plus 3. Kemudian, kita akan cakap apa? Minimum value of cos 2 theta is equals to negative 1. So, f theta is equals to 4 times negative 1 plus 3, which is equals to negative 1. Kemudian, maximum value of cos 2 theta is equals to 1. So, f theta is equals to 4 times 1 plus 3, which is equals to 7. So, kita tengok dua nombor ni. Yang mana besar, yang mana kecil. Yang besar akan jadi maksimum, yang kecil akan jadi minimum. Kemudian kita akan buat kita punya conclusion. So,
minimum value of f theta. Okey, ada beza. Ini adalah minimum value of cos 2 theta sama dengan negatif 1. Yang conclusion kita adalah minimum value untuk expression f theta. Lain minimum value of f theta adalah sama dengan negatif 1. So maximum value of f theta adalah sama dengan 7. Okey, simple je. Baik, kemudian kita akan pergi kepada soalan nombor 2. Okey, soalan yang kedua, dia dibagi 3 sin x minus 4 cos x. Kemudian soalan minta find the maximum and minimum values for the expression. Okey. Kemudian find the values of x, where x between 0 and 360 degrees, for which the expression has the extreme values. Okey, so macam ni. Yang pertama kita kena dapatkan dalam bentuk R form, iaitu sama ada dalam bentuk R cos theta minus alpha ataupun R sin theta plus alpha, contohnya lah. Okey. So yang ini kita kena tukar dulu dalam bentuk R form. Yang pentingnya dalam bentuk R form. So kalau kita tengok di sini 3 sin x minus 4 cos x, so kita kena guna rumus apa? So yang ini kita akan gunakan rumus sin x minus alpha. So ini kalau kita buat compound angle, kita akan dapat sin x cos alpha minus cos x sin alpha. Okey, so kalau kita letak R kat sini, kat depan ni, dia akan jadi R sini dalam kurungan. So ini adalah sama dengan R sin x cos alpha minus R cos x sin alpha. Kemudian kita akan compare. So by comparing, okey, so kita ada sin x di sini, ada sin x di sini, so kita compare dua tu. 3 sin x equals to R sin x cos alpha. So ini boleh potong, so kita akan dapat 3 equals to R cos alpha. Ini adalah equation yang pertama. Kemudian negative 4 cos x equals to negative R cos x sin alpha. So ini kita akan dapat 4 equals to R sin alpha. Yang ini boleh potong, yang ini boleh potong. So ini adalah equation yang kedua. So kita buat macam biasa, R form. Yang pertama adalah apa bahagi apa ni? Okey, 2 bahagi 1. Okey, kita mesti mau sin bahagi dengan cos. So kita akan dapat macam ni. Cos alpha is equals to 4 over 3. Kemudian tangent alpha adalah sama dengan 4 over 3. So alpha adalah sama dengan inverse tangent 4 over 3, which is equals to 53.13 degree. Kemudian yang kedua kita akan buat adalah 1 square plus 2 square. So ini akan jadi R sin alpha square plus R cos alpha square is equals to 3 square plus 4 square. So kita akan dapat R square sin square alpha plus R square cos square alpha is equal to 9 tambah 16, 25. So R square, okay, factorizekan R square, kita akan dapat macam ni. So sin square plus cos square is equals to 1. So R square is equals to 25. So R equals to plus minus square root of 25, which is equals to plus minus 5. So kita akan ambil R adalah sama dengan 5 sebab R mesti positif. Kemudian kita akan tulis kita punya conclusion. So 3 sin x minus 4 cos x is equals to, okay, R adalah 5 sin x minus alpha. Okay, so 53.13. So kita baru dapat R form, belum menjawab soalan lagi. Kemudian soalan minta cari maximum dan minimum value. So apa yang kita kena buat? Baik, thus f theta adalah sama dengan 5 sin x minus 53.13 degree. Okay, so kita akan cakap macam mana? Minimum value of sin x minus 53.13 is equals to negative 1. So f theta is equals to 5 times negative 1, so is equals to negative 5. Maximum value of sin x minus 53.13 degree ni adalah sama dengan 1.
So, F theta adalah sama dengan 5 darab 1 sama dengan 5. Kemudian kita tengok yang mana besar, yang mana kecil. Ini kecil, ini besar. So, kita buat conclusion. Therefore, maximum value for F theta, okay, adalah sama dengan 5. Minimum value for F theta juga adalah sama dengan negatif 5. Okay, selesai untuk soalan yang pertama. Soalan yang kedua tu, find the values of X. Yang ni find the values of X where X adalah di antara 0 sampai 360. Dekat mana? Dekat expression has the extreme values. So, kita akan cakap macam ni. Maximum value when sin X minus 53.1 degree is equals to 1. Betul? Kemudian, kita tahu juga melalui graf sin. Okey, graf sin macam ni. Ini adalah X, ini adalah Y, ini adalah 360, ini 180, ini 90. So, sini 1. Okey. Dan di sini adalah negatif 1. Dekat mana ni? Ini adalah dekat 270. Baik. Maximum value when sin X minus 53.1 degree is equals to 1. Kemudian kita tahu juga sin 90 degrees is equals to 1. So, apa yang kita buat? Kita akan equate-kan. Okay? Yang ini dengan yang ini. So, X minus 53.13 is equals to 90. So, X adalah sama dengan 143.1 degree. So, dapat nilai X dekat maximum value. Okay, dapat nilai X dekat maximum value. Kemudian untuk minimum value. Minimum value when sin X minus 53.1 degree adalah sama dengan negatif 1. Dan kita tahu, kita punya minimum adalah pada sin 270 degree adalah sama dengan negatif 1. Mana tahu? Ini. Okay. So, kita equate lah. Okay. So, X minus 53.1 degree is equals to 270 degree. So, X adalah sama dengan 323.1 degree. So, selesai. Okay. Kita dah dapat nilai X di mana extreme value tu berlaku. Extreme value tu berlaku kat mana? Ini. Okay. Itu maksud soalan. Okay. So, selesai untuk soalan yang kedua ni. So, kita dah habis chapter 7. Okay, nanti saya akan bagi kamu buat tutor. So, bila kamu buat tutor nanti mungkin kamu akan lebih faham. So, follow saja step yang saya bagi tahu ni. Dan kita akan jumpa pada next video untuk chapter 8. Okay, itu sahaja. Thank you guys.